Mickey Maurach, má bhábín bra sa daddy. Thug siad chun an baile é, agus chur mamí an lí ina glíomhána. Colla sábh a Mickey Maurach siise leis an mábín. Maidir na lámhárach, bhí mamí a teachta nús an staire leis an bhric fásta dhéine, nuair a chola sí glór ón seomra sí. Cad é a chonig mamí nuair a doscail sí an doras, ach Mickey Maurach ina hí an tolag agus é ag léamh an fápéir. Níos muile sa lá, chuide Mickey le daddy an cár a chóirú. Tá gasúir clisteann seo an gan dat sa daddy. An tróna sin, leabhar Mickey den chéad úr. Bhhail am dul chun na scoile amárach sesin. Chum Mickey Maurach scoil an lár na mhárach. Hí sé síos agus dreagar sé gach ceist.